السلام عليكم. في الحلقة ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو جد مهم، والموضوع كيتعلق ب la détermination du résultat fiscal، يعني كيفاش كنحددوا ولا كيفاش كنحسبوا هذاك le résultat fiscal. وهنا نحاولوا نشوفوا ان شاء الله شنو هو القاسم المشترك. اللي الاهم اللي خصنا نعرفوه هو ان هذه الطريقة هي اللي تنحسبوا بها soit l'impôt sur le revenu soit l'impôt sur la société، يعني كاين قاسم مشترك ما بين هاد الجوج. من بعد غنشوفوا كل وحده والطريقة ديالها، يعني كيختلفوا au niveau ديال ال taux فقط plus la méthode ديال la liquidation de l'impôt، كل واحد كيفاش كيدير la liquidation، soit avec des acomptes soit، donc كاين des méthodes، mais القاسم المشترك هو هذا. يعني اول حاجة خصنا نحسبوا le résultat fiscal. Le résultat fiscal, bien sûr, c'est le résultat comptable après correction. يعني كنشدو هذاك ال résultat comptable اللي عندنا، كنقسو منها اللي غيتنقص وكنزيدو عليها داكشي اللي غيتزاد باش تعطينا واحد ال résultat fiscal، يعني كندير des réajustements. Donc le résultat fiscal est égal هو le résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions. Donc هاد l'équation راه باينة وتنكونو حافظينها وعاقلين عليها. Résultat fiscal est égal au résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions. حتى هنا راه كلشي باين. غيبقى لينا غنشوفو شنو هي ال résultat comptable، شنو هما les réintégrations وشنو هما les déductions. بالنسبة لل résultat comptable تتساوي لنا هما les produits moins les charges، c'est-à-dire تنهزو كاع دوك les produits، c'est-à-dire la classe 7 تنقصو منهم la classe 6. Bien sûr الا كان les produits supérieurs من les charges هنا عندنا un bénéfice، mais تنهضرو le bénéfice comptable. او لا الا عندنا les charges supérieures من les produits، هنا كنهضرو على un déficit اللي هو comptable et non pas fiscal. علاش كنهزو les produits ما تنهزوش les ventes؟ Voilà question. حيت les ventes c'est parmi les produits، وهنا ما تنقولوش les résultat comptable égal les ventes moins les achats، non, c'est les produits moins les charges، حيت فوسط من les produits كاين un élément اللي هما les ventes، mais كاين plusieurs produits، و parmi les charges اللي عندنا، parmi هذوك les éléments اللي كيتكون منهم la classe 6 او les charges، كاين les achats، mais كاين d'autres éléments اللي ما داخلش في les achats. Par exemple les dotations amortissements. علاش هنا كنقولوا les produits moins les charges et non pas les ventes moins les achats؟ وحاجه ثانية بالنسبة للناس ديال l'analyse financière، donc il faut faire attention au niveau ديال ال calcul ديال ال cash flow، راه ما تنهضروش على les produits les charges، تنهضروا على les dépenses، plutôt les recettes les dépenses. وهنا les produits راه ماشي كلهما des recettes، و les charges ماشي هما كلهما des dépenses. Donc il faut faire attention، راه une fois changer le terme راه حاجة اخرى. يمكن على حساب اللغة الفرنسية تقدر تقول un produit c'est recette، mais au niveau comptable ولا au niveau de l'analyse financière راه ماشي بحال بحال. Donc les produits ماشي هما les recettes، و les charges ماشي هما les dépenses، كل حاجة كتكون في بلاصتها. Donc من بعد ما شفنا بان ال résultat fiscal est égal ال résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions، دابا شفنا شنو هو ال résultat comptable، شفنا هو les produits moins les charges. دابا شوفوا شنو هما les réintégrations. Donc بالنسبة les réintégrations fiscales نقدر نعطيهم une définition، هما sont des charges qui ne sont pas liées d'une manière directe à l'activité de la société، او لا sont des charges ولا اللي ما عندهمش واحد l'impact positif على la société، par contre عندهم un impact négatif. Donc c'est هما des charges اللي يمكن دوزناهم في la comptabilité، mais au niveau ديال ال résultat يقدر ال fisc ما تيقبلهمش، soit كاين un seuil déterminé par la loi، soit انهما de nature ما دايزينش au niveau de la fiscalité. Bien sûr ما كاينش شي قانون كيمنعك انك تدوزهم، mais au niveau كاين قانون ديال la fiscalité اللي تيمنعك انك تحسب عليهم او لا تعتبرهم parmi les éléments pour déduire هذاك l'impôt ديالك. Donc c'est clair les réintégrations. نعطيكم مثال باش تشوفوا. عندنا achat ديال l'exercice antérieur، هنا il faut la réintégrer. علاش؟ اصلا كاين عندك ال principe ديال la spécialisation d'exercice اللي خصك تحترمو، واللي تيقول لك ان اي حاجة خصها تدخل في l'exercice ديالها وما تدخلش un autre exercice. عندك par exemple les amendes، عندك les pénalités، عندك les majorations، هادو. ضروري خصك تريانتيغرا même si ce sont des charges عندك انت، ولكن بالنسبه لل fisc هو ماشي في سوقو، انك تعطلت ما خلصتيهاش، c'est votre problème. Donc هو خصك تعطيه l'impôt ديالو exact. عندك par exemple un seuil déterminé par la loi، par exemple عندنا l'achat ديال voiture de tourisme محدده في واحد 300,000. Donc الا انت شريتي une voiture qui dépasse هاد le montant هذا، donc تيبقى شغلك انت باش تشريها، mais pour le fisc تعطيك le droit انك دير la déduction فقط حتى لديك le plafond اللي هو 600,000. Donc هادو هما les réintégrations. وهنا كان فاش كنهضروا على réintégration، automatiquement تنهضروا على les charges، donc الحوايج اللي دايزين في les charges وما خصهمش يدوزو fiscalement، mais comptablement كيما قلت لكم ما كاينش شي حاجه كتمنعك انك ما دوزهمش، كدوزهم، غير au niveau fiscal كدير la correction ديالهم. Donc هذا هو الدور ديال ال résultat fiscal، c'est le résultat comptable après correction. Donc بالنسبه les déductions، هنا فاش هضرنا على les réintégrations هضرنا على les charges، هنا نهضروا على les produits. بالنسبه les déductions fiscales كنهضروا على les produits، c'est-à-dire des produits اللي دوزناهم au niveau de la comptabilité ديالنا، mais bien sûr soit هادوك les produits ils bénéficient d'un abattement او لا pour éviter la double imposition ديالهم، هنا تنديرو la déduction، pardon. نعطيكم مثال، par exemple واحد la société ديالنا X اللي associée في واحد notre société Y اللي هي par exemple la filiale ديالها. هذيك la société Y bien sûr دارت les bénéfices ودارت distribution، donc دارت distribution des bénéfices، خلصت عليهم la retenue à la source اللي هي حاليا في 2017 c'est 15%، عاد عطاتني les dividendes ديالي. Donc انا فاش انا دخلوا لي les dividendes au niveau ديال le compte la comptabilité ديالي، حنا sont des dividendes nets، donc déjà دارت لهم la retenue à la source. Donc هنا pour éviter ديك la double imposition، déjà خلصت عليهم la société Y اللي هي انا associé فيها، ونعاود نخلص عليهم انا، non، تندير هنا la déduction. او لا par exemple عندي un produit اللي دوزتو انا عندي au niveau de la comptabilité et bien sûr au niveau fiscal il bénéficie d'un abattement، donc un abattement soit 100%, soit 50%, ça dépend de la loi اش كتقول، حيت la fiscalité à chaque année donc il y a des changements على حساب la loi de finances، donc toujours il y a des changements. كنشوف هذاك l'abattement واش شحال عندي فيه le taux وتندير la déduction ديالو. Donc في الاخير تنكون فهمت ال résultat fiscal. Donc le résultat fiscal هي le résultat comptable، c'est-à-dire هما les produits moins les charges plus les réintégrations، c'est-à-dire هذوك les charges اللي هما ما دايزينش fiscalement، moins les déductions، c'est-à-dire هذوك les produits qui bénéficient soit d'un abattement او لا pour éviter la double imposition. Donc مليح حبست هنايا، انا وصلت هنايا فهمت ال résultat fiscal، اش كيبقى ليا؟ Donc l'impôt، donc soit l'impôt sur le revenu او لا l'impôt sur la société est égal هو le résultat comptable, le résultat, pardon, le résultat fiscal fois le taux. وهنا le taux تيختلف، واش هو un taux proportionnel اللي كنهضروا عليه au niveau de la société او لا un taux progressif اللي au niveau ديال او كما تتعرفوا حاليا في قانون الماليه 2018، donc حتى غيولوا كلهم عندهم un taux progressif، donc ما يبقاش un taux proportionnel، mais toujours il y a des changements. Donc هنا كنشوفوا le barème وتيختلفوا في la liquidation. وهذا هو الموضوع ديال الحلقه الجايه ان شاء الله، باش نحاول نشوفوا كيفاش الطريقه باش كنحسبوا l'impôt au niveau de la société، كيفاش كنحسبوها au niveau ديال les personnes physiques، c'est-à-dire فاش كنحسبوا l'impôt sur l'IS و l'IR. وموعدنا في الحلقه الجايه ان شاء الله، الله يعاونكم.